Te voy a contar algo que me cambió la rutina en casa. Antes mover la lavadora era un dolor de cabeza. Entre dos personas, rayando el piso, todo un caos. Hasta que encontré este rodillo móvil ajustable y quedé fascinada. Ahora la deslizo yo sola, sin esfuerzo, y cuando la dejo en su sitio, las ruedas se bloquean y queda firme. De verdad, si tienes lavadora, secador o refri, esto te facilita la vida. Mira, muchísimo. Lo recomiendo, 100%. Good.